D yiwen deg imezwura akk umi fkiɣ snat tkasiḍin-nni timezwura. Am ass-agi tura fkiɣ-as-tent, azekka-nni mmugreɣ-t-id. Nniɣ-as: "Amek ihi?" Yenna-d: "Ṭṭbel-nni wellah ar ceḍḥeɣ. Ruḥ tura keččini rreẓ aqerruy-ik akken ad d-tafeḍ lehdur ara sen-id-tiniḍ i Leqbayel. Ur nesɛi ara ccɣel dayen." En tout cas, abrid-agi nesqucceḍ-d sɣer Jean-Baptiste Clément, Aristide Bruant, Jacques Prévert, Bertolt Brecht, Manuel Bandeira, Jean Richepin. Ma d asṭenṭen-agi akk yellan dagi, amur ameqqran nekkes-it-id sɣur Les Ménestriers akked Igor Stravinsky. Ad sen-yeɛfu Rebbi, nekk sɣur-i. Teggra-d tkasiṭ-agi am tmezwura kif kif, ma yehda-ken Rebbi, mačči d lkumirs ay nxeddem yis-sent. Ma yella wacu ken-iɛejben deg-sent, neṭṭalab azal n tkasiṭ tilemt, 10 frank i yiwet. Ayhuh, rnant déjà. Ma nger-nwen, profitit meskud ur rnint ara kter. Atan win ara tt-yaɣen kter n 10 frank-agi, win ad ctata berrik ur nekk ar ɣur-i. Ssalamu ɛlikum.